Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг азӕлдзӕн райсом Цӕгат Ирыстоны. Ахсджиаг ӕмӕ зӕрдӕрӕбынты чи баззайы, ахӕм боныл сӕмбӕлдзысты 3000 рауагъдонӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Хистӕркъласонтӕн сӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы скъолаты. Сӕ нымӕц ныртӕккӕ у 1583 адӕймаджы. Фарон азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ къаддӕр у. 2008 азы рауагъдонтӕ 160 адӕймаджы фылдӕр уыдысты. Цымыдисаг ма уый, ӕмӕ ӕппӕты фылдӕр ахӕм бӕрӕггӕнӕн снысан кодтой 2013 азы. Уӕд хистӕркъласонты нымӕц 6000-ӕй ахызт. Районтыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд та у афтӕ. Фылдӕр рауагъдонтӕ ацы аз ис Мӕздӕджы, 400 адӕймаджы. Горӕтгӕрон район 305-ӕй, Рахизфарсы 201 хистӕркъласоны, Алагиры 175, Кировы районы 121 адӕймаджы, Дыгуры 102, Ӕрӕфы та 73 рауагъдоны. Ӕнхъӕлмӕ ма сӕм кӕсынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ разӕй. Се хсӕн уыдзысты фарӕстӕм къласонтӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ нымӕц ацы аз у 7548 адӕймаджы. Уыдон дӕр дӕтдзысты фӕлварӕнтӕ. Дарддӕр та ацӕудзысты уӕрӕх ӕмӕ цымыдисаг цардвӕндагыл. Ӕмӕ кӕд хистӕркъласонты фӕстаг дзӕнгӕрӕджы фӕстӕ ноджы фылдӕр кусын хъӕудзӕн, уӕд иннӕ скъоладзаутӕ та ӕртӕмӕй кӕндзысты улӕфгӕ. Уӕдмӕ уал паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Республикӕйы ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕтты скъоладзаутимӕ ныхас кӕнынц, ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, ууыл. Инспектортӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй уӕгъд рӕстӕг ӕнӕмӕнг хъӕуы фӕндаггон ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын. Скъоладзаутӕн равдыстой, фӕндаджы сӕртӕ раст ӕмӕ ӕнӕфыдбылызӕй куыд хизын хъӕуы, уый. Талынджы дӕр хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй загътой. Стӕй велосипедыл цӕугӕйӕ цы домӕнтӕ ис, уыдоны тыххӕй дӕр зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой. Уӕлдай ӕргом паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аздӕхтой хистӕркъласонтӕм ӕмӕ скъолаты рауагъдонтӕм. Бӕлвырддӕрӕй сын радзырдтой фӕндаггон фыдбылызты фӕстиуджыты тыххӕй, стӕй кӕй ӕмӕ цӕй аххосӕй ӕрцӕуынц, уый. Иннӕ ахсджиаг фарста – фистӕгӕй цӕуыны уагӕвӕрдтӕ. Инспектортӕ сывӕллӕттӕн бацамыдтой, раст куыд хъӕуы фӕндагыл цӕуын, уый. Радзырдтой ма рог хӕдтулгӕтыл бадынмӕ хъӕугӕ ӕвдисӕндар ӕмӕ сӕрмагонд ахуырад кӕй хъӕуы райсын, уый дӕр. Арвыкомы фӕндаг сыхгӕндзысты уӕзласӕн машинӕтӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Арӕнты сӕрты ахизӕн нӕ уыдзӕн Гуырдзыстоны уадзӕн пункттӕй. Уый бӕстӕйы хӕдбардзинад кӕй бӕрӕг кӕндзысты, уый тыххӕй. Хӕдтулгӕтӕн ацӕуыны бар нӕ уыдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм май райсомы фондз сахатӕй изӕрмӕ. Хуссар Ирыстонмӕ абон ссыдысты Алексей Северцевы номыл экологийы фарстаты фӕдыл институты ахуыргӕндтӕ. Райсом абалц кӕндзысты хӕхтӕм, цалдӕр мӕй размӕ цы фыранк фесӕфт, уый агурӕг. Фарон сӕрды Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой дыууӕ фыранчы – Волна ӕмӕ Эльбрус. Ахуыргӕндтӕ сыл бакодтой хъуырылдаргӕ спутникон цӕгтӕ, цӕмӕй сӕ чи кӕм ис, уый бӕрӕг уа. Волнамӕ зӕрдӕ не хсайы, фӕлӕ Эльбрусы бацис, уый бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕу. Афтӕд Хуссар Ирыстоны хӕхтӕм ӕмӕ уый йӕ спутникон цӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕ бынатӕй нал змӕлынц. Цӕрӕгойыл цы рцыд, уый раиртасыныл ныр бӕстонӕй бацархайдзысты. Уымӕй уӕлдай ма балцы рӕстӕг ахуыргӕндтӕ сбӕрӕг кӕндзысты бынаты цы уавӕртӕ ис, уый. Афтӕмӕй уынаффӕ рахӕсдзысты 2010 азы ма цы фыранкы хъавынц ӕрдзмӕ рауадзын, уыдонӕн хуыздӕр бынат кӕм ис, уый. Ныртӕккӕ цӕрӕгойтӕ сты Сочийы центры. Реабилитаци куы ацӕуой, уӕд сӕ рауадздзысты фӕдзӕхст бынӕттӕм. Мах абон ныхас кодтам Хуссар Ирыстоны геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты разамонӕг Бестауты Балаимӕ. Цы нын радзырдта, уымӕ ма байхъусут. Куыдӕй зонут, афтӕ Уырысы президент Владимир Владимирович Путин нӕ программа сӕмӕ периоднезацкий леопард кӕсу мӕнӕ ӕви ӕви сбирӕ кӕнуй Уырысы дӕр, Уырысы хӕхты мӕ Кавказы хӕхты дӕр. Дыууӕ ауагътой Сӕгат Ирыстоны ашы леопардта фӕранк сел ӕмӕ нӕл Эльбрус ӕмӕ Волнайы Ашы Эльбрус чи рахызти къуыдарырдӕм, махырдӕм. Ерын ам не зонын, мӕнӕ кормовой базар кӕй фӕхонын, чи ам махырдыгӕй дӕр бирӕ ис. Сычъитӕ, сӕгуыттӕ, кӕрчытӕ, тӕрхъустӕ, ну, не зонын, уӕхӕдӕг хатут сӕ тыххӕй. Сӕ сигнал йӕ хъуырыл ис хъуырдарӕн, спутниковый ошейник, кӕсы дӕтты сигнал йӕ фӕдын, сӕмӕй не фӕд уынуй, кӕдӕм сӕ мӕ уынынч. Мӕ это спутник, спутник это ошелкотогын чикусе, ауду мейс оборудование мӕ не фед өнинч. Мей фед шау хам мохрдам рахстис, кодаррдам. Халацаердиги дето сигнал хух, хух халацай хух. Стехуме дортер ошидис, зикарай хухрдам бошидис. Эрмест мохрдиги аурдиги хасти фаламе. Ма нчедис жомахгумма джикойта шардис тхчеда сулбенатуида аурдиги юбон юранайда сигнал шедар бахурта шедар оргаста амарта ма кубадан бахарм бойда исте там афта сулкогайдар фафне кенем бойда фаулафен бойда стеаурдиги хасти бурсамзели хохе хурзахат джаба хохуидар ефарст голи фарст бахасти ман хастис уржорма ма қагоган уржоре радита юбенатай сигнал датты. Ӕрӕфы районы абон сарӕзтой цӕрджытимӕ фембӕлд. Кӕй цы тыхсын кӕны, уыцы фарстатимӕ бахатыдысты бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Хидирты Батрадзмӕ. Йӕ исӕнуатмӕ ӕрбацыдысты Цыколайы ӕмӕ сыхаг хъӕуты цӕрджытӕ. Ахӕм ӕмбырдтыты администрацийы саразынц мӕй дыууӕ хатты. Арӕхдӕр адӕм ӕрбацӕуынц ӕххуыс райсынмӕ, зӕгъӕм, йе нӕниздзинад дзӕбӕх кӕнынмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕм ацӕуын кӕй хъӕуы, ахӕм адӕймӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма бирӕ фарстатӕ вӕййы зӕххыты тыххӕй. Адӕм ма тыхсын кӕны районы ранӕй-рӕтты фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр дӕр. Ахсджиаг лыггӕнинаг фарстатӕм ма хауы, фӕсивӕдӕн куысты бынӕттӕ кӕй нӕй, уый дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм фембӕлдтытӕ цӕрджытимӕ дӕр. Конечно, уӕлдӕрдӕр фӕгъгъӕуй нӕхе райони хъауритӕ уойбӕрцӕ нӕ фӕуунцӕ, фал уӕлдӕр, конечно, фӕууй уони уонӕбӕл уони анхос нӕ фӕгъгъӕуй, ма уой туххӕй дӕр фӕдздзорӕн хецауади хӕццӕ, цӕмӕй нӕмӕ интереснӕмӕ фӕккӕсонцӕ. Образований туххӕй дӕр медицинӕ, мӕнӕ зӕнхти туххӕй нӕхуӕдтӕ кӕнӕн, фал и мӕнӕ нӕ гъуддӕгти туххӕй ба алкӕддӕр сӕ хӕццӕ еумӕ косӕн, конечно. Берӕ фарстатӕ ӕрцудӕй, конечно, конд зонунцӕ сӕ сӕ фӕууй, уӕддӕр ма дуккаг хатт дӕр ӕрбацӕунцӕ конд ка нӕ фӕууй, фал сӕбӕл архайӕн, ма берӕ фарстатӕ ӕрцудӕй, берӕ фарстатӕ ба нуртӕккӕ как раз кӕбӕл архайӕн. Ахӕм хабӕртты рауагъды фӕстӕ кӕсут программӕ «Ясный взгляд», зӕгъгӕ. Ныхасы сӕр уыдзӕн туризмы уавӕр. Ӕрмӕст йӕ ӕгъдӕутты ӕууӕлты тыххӕй дзурдзысты. Фӕстаг хабӕртты фӕстӕ ацы фарста сси райхалинаг. Цы скӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕмӕ уазӕгуаты чи ӕрцӕуы, уыдон аккаг аргъ кӕной ӕмӕ фӕтк куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕной. Уымӕ сӕ цӕст чи хъуамӕ дара, ахӕм ис сӕрмагонд куыстуӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон змӕлдтӕ, фӕлӕ сӕ куысты быцӕутӕ дӕр фӕзыны. Мах дӕр ацы темӕйыл аныхас кӕндзыстӕм. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Ӕрыдоны Ныхасы минӕвары. Уазӕгуаты нӕм ис Мӕргъиты Азӕмӕт. Кӕй хорз, Азӕмӕт? Кӕй зӕры хорзӕхтӕ уӕд, Марат. Азӕмӕт, ды дӕ Ӕрыдоны Ныхасы уӕнг. Радзур-ма чысылӕй дӕ куысты тыххӕй. Мах Ӕрыдоны афӕдзмӕ рдӕджы дӕргъы фембырд кодтам ныхас, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сыхтыл зылдыстӕм, хистӕрты ӕмбырд кодтам ӕмбырдытӕм. Ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕхи хсӕнӕй равзӕрстой сыхтӕй хистӕртӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон хистӕртӕ дӕр дзы нӕ ис, ис дзы ахӕм хистӕртӕ, кӕцытӕ сӕ уӕнгтӕ нал кусынц, сӕ къӕхтӕ нал хӕссынц ӕмӕ кӕстӕрдӕр чи сты, ахӕмты дӕр дзы равзӕрстой. Фӕлӕ кусӕм адӕмимӕ ӕмхуызон, фӕкӕсын куы фӕхъӕуы, уӕд кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууӕм. Цыбыр загъдӕй дзы уӕлдай ницы и. Что дзы Ӕрыдоны ныхас ис, афтӕ ахӕм куысты вӕрд ӕмӕ кӕд дзы сӕрдар ис, уӕддӕр уӕлдай бартӕ йӕм ницы хауы, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ныхасы мидӕг йӕ ныхас лӕджы ныхас у. Фылдӕр адӕм куыд бафӕдзӕхсой, афтӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ, афтӕ уыдзӕни. Ӕр уымӕй уӕлдай ма кусгӕ-кусын афтӕ рауади, ӕмӕ мӕнӕ Ӕрыгон комитет кӕй скодтой Стыр Ныхасы, уый тыххӕй дӕр дын, ӕвӕццӕгӕн, фарста уыдзӕнис. Куыд фӕзӕгъынц, кусгӕ чи нӕ кӕны, уый рӕдийгӕ дӕр нӕ кӕны. Йе дзы кӕд рӕдыдтӕ дӕр рауайы, уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уымӕй гӕнӕн нӕй. Уымӕн ма адӕймаг кусгӕ кусын йӕ рӕдыдтӕ дӕр раст кӕндзӕни ӕмӕ сомбон растдӕр цӕудзӕн. Ӕмӕ ӕрыгон комитет чи у, уыдон конд ӕрцыдысты раджы. Стыр Ныхасы конд ӕрцыдысты раджы, фӕлӕ дзы мын ӕртӕккӕ цы фӕсивӕд и, уыдоны чысыл раздӕр Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг Руслан загъта, равзарут уӕхи хсӕнӕй лӕппутӕ, чи у цӕрдӕгдӕр, чи у алырыздӕм ӕййафдзӕн искуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ бахуыдтой, ем ис фӕсивӕд, ӕмӕ семӕ кусынц бирӕ районтӕй фӕсивӕд. Афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ канд Дзӕуджыхъӕуӕй сты, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Уымӕн мӕ залы хъӕутӕй цӕуынц фӕсивӕд. Азӕмӕт, уыцы фӕсивӕдон комитеты хӕслӕвӕрдтӕ цавӕртӕ сты, цы хъуамӕ кусой? Ӕвӕццӕгӕн ӕй зондзынӕ, мӕ ныхасы мидӕг ис женский комитет дӕр, сылгоймӕгты комитет. Ӕвӕццӕгӕн мӕ уый ӕрцыдис арӕзт йӕ уый тыххӕй, цӕмӕй мӕ мах айдагъ нӕлгоймӕгтӕ не стӕм, сылгоймӕгтӕ нӕ фарсмӕ уыдонӕн дӕр ӕгъдӕуттӕ ис, стыр ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй уыдон дӕр сӕхи хсӕн, сылгоймӕгты хсӕн ныхас кӕной ӕмӕ куыд растдӕр у кӕнын, куыд рӕсугъддӕр рагон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ, нӕ уырнондзинадмӕ гӕсгӕ. Мӕ уый тыххӕй скодтой рыгон фӕсивӕды комитет дӕр, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ ӕнӕуаг митӕ ма кӕной. Уымӕн мӕ зоныс дӕхӕдӕг ӕртӕккӕ алы хуызон ацагайӕнтӕ ис кӕстӕртӕн ӕмӕ рӕдийынц нӕ куы нӕ сӕ фӕнда, уӕддӕр фӕрӕдийынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ арӕзт уый тыххӕй ӕрцыдис, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕрмӕ кӕсой ӕмӕ сӕ ирон ӕгъдаумӕ дӕр ахуыр кӕной, ӕвзагмӕ дӕр. Ӕмӕ гӕсгӕ афтӕ уый тыххӕй ӕрцыдис. Азӕмӕт, ды сын сӕ куыст хорз зоныс, загъта йӕ дӕхӕдӕг. Бӕлвырддӕр куы дзурӕм, цал адӕймаджы ис уыцы фӕсивӕдон комитеты ӕмӕ ныртӕккӕ цы куыст кӕнынц? Афтӕ дын зӕгъдзынӕн, адӕмӕй банымайын зын у, уымӕн мӕ ныффыссын адӕймаджы уый иу у, фӕлӕ дзы архайгӕ бирӕ кӕнынц. Бирӕ. Ӕз иу хатт ма дын зӕгъдзынӕн, бирӕ хъӕутӕй дзы ис фӕсивӕд ӕмӕ ахӕмтӕ ис ӕмӕ арӕхдӕр фӕцӕуынц. Чидӕр йӕ куысты фӕдыл искуы иу хатт ӕрбауайы, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ӕртӕккӕ зилынц уӕртӕ Рекомы кувӕндон табу йӕ бӕрзонддзинадӕн уӕд, йӕ хорзӕх уӕд не ппӕты дӕр. Иордӕм цӕуынц фӕсивӕд, цалцӕг кӕй кӕнынц, уымӕй уӕлдай ма иннӕ кувӕндӕттӕ чи ныззӕууат сты, уыдон дӕр аразынц. Зилынц сӕм. Мӕ бонӕй-бонмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуынц фӕсивӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ницы ис. Кӕстӕр фӕлтӕр куы хъомыл кӕной сыгъдӕгдзинады, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ райсомы бон иннӕтӕ дӕр нал рӕдийдзысты уыдонмӕ гӕсгӕ. Азӕмӕт, Рекомы кувӕндоны тыххӕй загътай. Бӕлвырддӕр куы дзурӕм ацы фарстайыл, райхалинаг сси ахӕм фарстайы размӕ ӕмӕ нӕ республикӕмӕ цы уазӕгуаты чи ӕрбацыди, ахӕм адӕймаг Рекоммӕ бацыди ӕмӕ уыцы фарста сси дзырдта куыд социалон хуызты, афтӕ ӕхсӕнады дӕр. Уымӕ цавӕр цӕстӕй кӕсут? Стыр ныхасы ӕмӕ фӕсивӕдон Цавӕр цӕстӕй йӕм кӕсӕм? Кувӕндонмӕ уазӕг куы рбацӕуа, уым диссагӕй ницы ис. Фӕлӕ уазӕг куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы цӕуа, ӕмӕ йӕ куы зонид, куыд дзы цӕуын хъӕуы, уӕд уым диссагӕй ницы. Чи зоны мӕ райсом чидӕр ӕрбацӕудзӕн мӕ зӕгъдзӕнис, адонӕн мӕнӕ сӕ уырнондзинад фидардӕр у, зӕгъгӕ, мӕ ацы адӕмыхатмӕ хӕстӕгдӕр ӕрбалӕууон. Фӕлӕ дзы афтӕ кӕй ӕрбацӕуынц, уый ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕхи аххос дӕр куыд нӕ у, уымӕн мӕ сӕхи бар ныууагътам нӕ кувӕндӕттӕ, мӕ нӕ тӕригъӕдтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй цӕуынц, мӕ дард ацыдыстӕм нӕ кувӕндӕттӕй, нӕ рухс кувӕндӕттӕй. Ӕмӕ дзы бакусын дзы хъӕуы, фыццаджыдӕр сӕ бацалцӕг кӕнын хъӕуы. Уый фӕстӕ та, мӕнӕ нӕм чи цӕуы уазӕгуаты, уыдонӕн ӕз мӕнӕй размӕ базыдтон ӕй стыр ныхасы, ахӕм уынаффӕ рахӕссинаг сты хицауадимӕ, цӕмӕй дзы республикӕмӕ ӕрбахизӕнты дӕр уой амонӕгтӕ хи дарын куыд хъӕуы, кӕмӕн ӕмбӕлы, кӕм уый хорз хъуыддаг у. Мӕ иумӕ куы нӕ бацархайӕм, мӕ кӕстӕртӕ та сты кӕстӕртӕ, уыдонӕй сӕрӕндӕр ничи уыдзӕнис. Мӕ сӕ фарсмӕ куы нӕ рбалӕууой хистӕртӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ, чи зоны, мӕ рӕдийгӕ дӕр кӕндзысты ӕнӕмӕнгӕй. Йе рхъуыстгонд фӕци уый, ӕмӕ фӕсивӕдон комитеты тыххӕй фӕзынди, зӕгъгӕ, хъусынгӕнинаг куы апарахат, уӕд бирӕтӕ йӕ фарс нӕ рахӕцыдысты. Чидӕртӕ загътой, ома фӕсивӕдон комитет ма цы кусдзӕн, цӕмӕ хъӕуынц, уый. Фӕсивӕдон комитет Афтӕ уымӕ ӕртӕккӕ сӕ куы сахуыр кӕной кӕстӕрты, кӕстӕртӕ куы сахуыр уой ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цӕрын, уӕд райсом, мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ныхасмӕ дӕр бирӕ ныхӕстӕ фӕхауы. Бирӕ хӕттыты кӕмӕндӕр сӕ зӕрдӕхудты бацӕуынц. Адӕм кусынц ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ кӕстӕрты куы нӕ бацӕттӕ кӕнӕм хистӕры бынатмӕ, уӕд райсом нӕ хистӕры бынат дӕр уӕгъд уыдзӕнис. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уым ӕвзӕрӕй ницы ис, фӕлӕ дзы кӕй рауайы, ӕнӕмӕнгӕй цыдӕр ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Мӕ уым ӕз нӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕ психологийы дӕр ис ахӕм зондамонд ӕмӕ йӕхи бон кӕмӕн ницы у скӕнын, уый искӕйы куыстыл дӕр бахуды, цӕмӕй, ома, ай мӕнӕй бӕрзонддӕр цӕмӕн у, зӕгъгӕ. Мӕ цӕмӕй афтӕ ма уа, уый тыххӕй хъуамӕ фӕсивӕдон комитетмӕ фӕсивӕд ӕнгомдӕр ӕрбалӕууой ӕмӕ сӕ базоной, цы кусӕг сты. Сты хуымӕтӕг лӕппутӕ. Хуымӕтӕг хъӕутӕй, сыхтӕй, мӕнӕ нӕ алыварс чи нозт чи нӕ уарзы, тамакомӕ ныхмӕ чи лӕууынц, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмынц уӕддӕр тамако дӕр, фӕлӕ нозтмӕ ныхмӕ лӕууынц, наркотикты ныхмӕ лӕууынц. Мӕ архайын хъӕуы иумӕ, что кӕстӕртӕ мӕ гӕсгӕ ӕвзӕр никуы вӕййынц. Кӕстӕры хорзыл куы сахуыр кӕнай, уӕд мӕ гӕсгӕ никуы фӕрӕдийдзӕнис. Ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Фӕлӕ ацы фӕсивӕдон комитет чи, уыдон фӕнды, цӕмӕй Ирыстон сыгъдӕг уа, кӕстӕртӕ цӕмӕй уӕлдай митӕ ма кӕной, чъизи дзыхӕй ма дзурой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн ма нӕхи лӕппутӕй дӕр чидӕр срӕдийы, кӕмдӕр раст цыдӕр нӕ фӕзӕгъы, фӕлӕ гӕнӕн нӕй, раст кӕндзысты сӕхи уыдон дӕр. Мӕнмӕ та куыд Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ дзы мӕнӕй хистӕр ничи ӕрбалӕууы сӕ фарсмӕ, ис ма дзы мӕнӕй хистӕр лӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ сын зонд фӕамонӕм, афтӕ ма кӕнут, уӕхи хуыздӕр дарут, уӕздандӕр дарут, фӕлӕ кӕстӕр кӕстӕр у. Кӕстӕрӕй рӕдийаг нӕ вӕййы, ӕвзӕр куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Мэр куысты тыххӕй куы дзурӕм, фӕсивӕдон комитет цы хъавы хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъуыддагӕй равдисын? Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, фыццаджыдӕр кувӕндӕттӕ бацалцӕг кӕнынмӕ. Фыццаджыдӕр. Дарддӕр та, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ныффидардӕр уа нӕ адӕмы хсӕн, цӕмӕй ма фесӕфӕм, иуылдӕр бакусын хъӕуы. Стод бирӕ ӕгъдӕуттӕ нын бирӕ ӕгъдӕуттӕ раст нал кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ чидӕртӕ хистӕртӕй бар нӕ бар фӕрӕдысты, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕрты, ӕмӕ нӕ не гъдау алырдӕмты хӕлиу кӕнын райдыдта. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы йӕ уый, цӕмӕй нӕ ирон ӕгъдау мах иу адӕм стӕм, мӕ не гъдау дӕр иу у. Фӕлӕ чидӕр кӕмдӕр иу гыццыл айрох кодта, кӕмӕндӕр ӕй бацамонын хъӕуы. Ӕмӕ иуылдӕр архайдзысты. Цӕмӕй не гъдӕуттӕ баиумӕ уой, стӕд мӕнӕ дӕхи ныхасмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ нӕуӕг цыдтытӕ дзы кӕй кӕнынц, иуылдӕр бакусынмӕ хъавынц, цӕмӕй дзы исчи кӕсӕгдӕр уа, цӕмӕй дзы кӕстӕр фӕсивӕдӕй исчи уа ӕмӕ сын амона, сылгоймагӕн ӕмбӕлы нӕ цӕуын уырдӕм, не мбӕлы, куыд хъуамӕ бацӕуа. Нӕхиуӕтты дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы бирӕты, хъыгагӕн. Ахӕм фӕндтӕ сӕм ис. Фӕнды мӕ, цӕмӕй не ргом фылдӕр аздахӕм ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ. Абон дӕр та уыцы фарста сси райхалинаг. Куыд хъуыды кӕныс ды? Йе ахӕм хабар фехъуыстон ӕз абон. Мӕздӕджы районы кӕцыдӕр скъолаты нал фӕнды ныййарджыты, цӕмӕй ирон ӕвзаг ахуыр кӕной. Мӕ сӕ бон уый тыххӕй мӕ ныр закъоны закъонмӕ гӕсгӕ ныффидар кодтой. Ды зӕгъыс, бацархайын хъӕуы, цӕмӕй ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнӕм. Йе ахӕм дӕнцӕгтӕ куы уа, уӕд зӕгъӕм, ныхас куыд хъуамӕ куса? Ныхасӕн йӕ куыст хъуамӕ афтӕ уа. Ныййарӕг, ныййарӕг чи у, уый йӕ кӕстӕрӕн хуыздӕр амонд агуры. Фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, ӕз иунӕг ӕскъуыхтгонд ирон лӕджы дӕр нӕ зонын, кӕцы нӕ зыдта йе гъдӕуттӕ мӕ нӕ зыдта йе взаг. Уырысы, уырыссаг ныхасмӕ гӕсгӕ афтӕ фӕдзурынц язык носитель культуры. Мах ӕртӕккӕ не взаг куы фесафӕм, уӕд махӕн ахӕм хъайтар кӕстӕртӕ дӕр нал уыдзӕнис. Ахӕм хъайтартӕ, куыд Плиты Иссӕ ӕмӕ нымайгӕ сӕ нӕ кӕндзыстӕм, ахӕмтӕ нӕм фӕкъаддӕр уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ не взаг хъӕбатыр ӕвзаг у, стӕй уӕздан ӕвзаг у. Мӕ рох дӕр кӕнӕм, мӕ нӕ пълан митӕ дӕр уымӕй цӕуынц. Ӕмӕ куы йӕ базоной ныййарджытӕ, мӕнӕ мӕ кӕстӕр ирон ӕвзаг зоны, йӕ адӕмимӕ йӕ бон дзурын у, уӕд чи зоны мӕ сӕхӕдӕг дӕр хӕстӕгдӕр цӕудзысты. Мӕнмӕ бирӕтӕ афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, ирон ӕвзаг, дам, Елхоттӕй дарддӕр никӕй хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый раст нӕу, уый дард хъуыстгонд у ирон ӕвзаг. Уый бирӕтӕ зонынц. Мӕ афтӕ бацархайын хъӕуы, цӕмӕй ныййарджытӕ сӕхӕдӕг, сӕхӕдӕг цӕуой, мӕ хоной. Ӕз цалдӕр хатты фехъуыстон, бонджын адӕм нӕм чи, уыдон сӕ кӕстӕрты рвитынц ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕм, цӕмӕй зоной се взаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, бонджын адӕймаг йӕ кӕстӕрӕн ӕвзӕр нӕ зӕгъдзӕнис. Афтӕ куыд ма зӕгъон. Цавӕр хатдзӕгтӕ ма ис скӕнӕн Азӕмӕт? Ныхас, уӕхи ӕрыдоны ныхас, фӕсивӕдон комитет. Цавӕр хатдзӕгмӕ ис абон ӕрцӕуӕн? Ахӕм ӕхсӕнадон змӕлд хъӕугӕ ӕвӕрӕн хӕссы ӕмӕ хӕсдзӕн ӕхсӕнадмӕ? Архайын хъӕуы иумӕ. Хӕсдзӕн, хъӕудзӕнис ӕппынӕдзух ирон ныхас ӕнӕмӕнг, уымӕн ӕмӕ Советон Цӕдисы фӕцардыстӕм ӕмӕ паддзахад мах бӕсты алцыдӕр кодта. Махӕн нӕ куыст уыдис райсомӕй сыстадтӕ, дӕ куыстмӕ ацыдтӕ, дӕ ахуырмӕ ацыдтӕ. Изӕр ӕрбацыдтӕ ӕмӕ уӕгъдтӕ. Нӕ дӕ хъӕуы хъуыды кӕнын, райсом цы бахӕрдзынӕ, дӕ кӕстӕртӕ цы дзаума скӕндзысты. Советон Цӕдис фехӕлдис ӕмӕ йӕ дзӕбӕх хъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕпълан митӕ цас цыдис, лӕджы мӕрдтӕ цыдис, фӕлӕ ныхас куы уыдаид адӕмы хсӕн ӕмӕ ирон уӕздандзинадмӕ ӕгъдау куы хастаиккой ӕмӕ адӕм ӕмбырдытӕм куы хуыдтаиккой, ой ӕмбӕлы, уый не мбӕлы, зӕгъгӕ, уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр не рбахӕццӕ уыдаиккам абоны бонмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма хуыздӕр уыдаиккам, нӕ уавӕр хуыздӕр уыдаид, уӕдӕ нӕ экономикон хъуыддаг дӕр дӕлӕмӕ не рхаудаид. Мӕ хъӕуынц, ныхас хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Сылгоймӕгты комитет дӕр кӕд ис, уӕд уыдон дӕр хъуамӕ кусгӕ кӕной. Кӕстӕрты комитет ис, уыдон дӕр хъуамӕ кусгӕ кӕной. Мӕ иумӕ куы нӕ бацархайӕм, иумӕ уӕд айдагъ кӕстӕрты сӕхи нӕ ивуадзӕн, кӕстӕрты дӕр сӕхи нӕ ивуадзӕн, уымӕн уыдон дӕр зӕронд кӕнынц. Иумӕ хъӕуы алцыдӕр кӕнын. Иудзинад ис хъару. Ерма ӕрхъуыды кодтон иу ахӕм хъуыддаг. Стыр ныхас хъӕппӕрис, ахӕм хъӕппӕрис ӕм разынд, саразын тӕрхон. Цы уавӕры и ныртӕккӕ уый? Тӕрхон, тӕрхоны тыххӕй мӕхӕдӕг хъавыдтӕн ӕрдон ныхасӕй хистӕртимӕ ӕрбацӕуын Русланмӕ ӕмӕ лӕмбынӕг аныхас кӕнӕм уыцы хъуыддагыл дӕр. Уымӕн мӕ тӕрхон ӕртӕккӕйы рӕстӕджы куыдӕй ис саразӕн? Ис прокуратурӕ дӕр, ис милицӕ, мидхъуыддӕгты министрад дӕр ис, фӕлӕ ма ис закъоны уӕлдай цӕсгом, ӕфсарм, Мӕ адӕмы хсӕнмӕ хъуамӕ адӕймаг цӕуа сыгъдӕгӕй. Мӕнӕн абон тӕрхон скӕндзысты, уым диссагӕй ницы и. Фӕлӕ ӕддейӕ та адӕм зӕгъдзысты, тӕрхондон раст нӕ уыдысты, ай хуызӕнӕн лӕг у, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ хъуамӕ дӕлӕмӕ ма руадзӕм. Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл бацархайын хъӕуы лӕмбынӕг, ӕмӕ йыл ахъуыды кӕнын хъӕуы. Уым иу лӕджы хъуыды нӕ цӕуы, уым хъуамӕ бирӕ кадджын хистӕртӕ дӕр ӕрбацӕуой, ӕмӕ ӕрбадой ӕмӕ иумӕ баныхас кӕной. Ис нӕм мыггӕгты комитет дӕр, ӕмӕ хъуамӕ уыдонимӕ се ппӕтимӕ иумӕ, уӕдӕ нӕм ис парламент дӕр нӕм ис, ӕмӕ уыдонимӕ сты мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ дӕр, цӕмӕй алчидӕр йӕ куыст кӕна ӕмӕ йӕ куыст иннӕйы куысты ма хъыгдара. Уӕдӕ мӕ автор цӕуы мӕ, зӕгъӕм, кӕстӕр чи зоны, мӕ фӕрӕдыди, ӕмӕ йыл чидӕр бахъаст кодта, мӕн иу зӕгъгӕ раст нӕ уыди, уый фӕрӕдыди. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕнӕхъуаджы бафхӕрынц кӕстӕр мидхъуыддӕгты министрад дӕр. Уый ӕнӕмӕнг ныхас у. Ӕмӕ цӕмӕй ныхас адӕм дӕр сӕ бон у ӕрбацӕуынмӕ, зӕгъын, уый ахӕм кӕстӕр нӕу, мӕ уал ма мах бар бауадзут. Ӕз йӕ ды кой нӕ кӕнын, мӕнӕ лӕгмар рцыди, зӕгъгӕ, ӕргомӕй нӕ, ӕргомӕй знаггад скодтой. Фӕлӕ ис ахӕм лыстӕг миниуджытӕ, кӕцыты бафхӕрын дӕр мидхъуыддӕгты министрад нӕ дзы фӕхъӕуы хаттӕй-хатт. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы хъуамӕ иумӕ бакусӕм, цӕмӕй нӕ кӕрӕдзийы фӕндаджы сӕрты ма бахизӕм. Закъон дӕр закъон у, ӕфсарм ӕфсарм у, ирон ӕгъдау дӕр ирон ӕгъдау у. Хъуамӕ кӕрӕдзийы ма хъыгдарой. Иу дзырдӕй кусын хъӕуы, кусын хъӕуы. Ӕмӕ дарддӕр архайдзыстӕм. Бузныг, Азӕмӕт, кӕй нӕм ӕрбацыд абон. Сымахӕн дӕр бузныг, ӕгайтма стут. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, уӕ телеуынад куы сарӕзтат, уӕд. Дӕ ныхасы хъӕд иронау Дзӕуджыхъӕуы хъыгагӕн Арӕх нӕ фехъусдзынӕ ирон ныхас, фӕлӕ куы фехъусынц, уӕд бирӕтӕ ракӕсынц, ама чи у, зӕгъгӕ. Мӕ уын стыр бузныг, мӕнӕ уӕм кӕсын бирӕ кӕстӕр фӕлтӕр уӕм архайынц, се ппӕт цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕ уыл хорз бонтӕ ӕмӕ хорз изӕртӕ кӕнӕд. Бузныг, Азӕмӕт. Дзӕбӕх у. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Ӕрыдоны Ныхасы уӕнг Мӕргъиты Азӕмӕт. Мах нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Кавказы хӕстӕ газӕй рӕзынц, афтӕ загъта «Газпром-ы» газӕй пайда кӕныны хайады хицау Геннадий Сухов. Абон куыстуатӕн уыди сӕрмагонд фембӕлд журналисттимӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды цӕрджытӕ ацы аз схӕс кодтой 93 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый фарон азимӕ абаргӕ 10 процентӕй фылдӕр у. Геннадий Суховы ныхӕстӕм гӕсгӕ фылдӕр хӕс дарынц бынӕттон цӕрджытӕ 67 миллиард сомы. Хъармдӕттӕн куыстуӕттӕ хӕс дарынц 15 миллиард сомӕй фылдӕр, рухсдӕттӕн куыстуӕттӕ та 1 миллиард сомы ӕмӕ ӕрдӕг. Цӕгат Кавказы регионтӕм ӕмткӕй райсгӕ хауы Уӕрӕсейы газӕй 7%, афтӕмӕй, дам, хӕс та скодтой 52%. Ӕппӕты фылдӕр хӕс дарынц Дагестаны, 46 миллиард сомӕй фылдӕр. Цӕцӕны республикӕ «Газпромӕн» хъуамӕ бафида 15 миллиард сомы. Кӕсӕг-Балхъар 13 миллиарды, нӕ республикӕ Цӕгат Ирыстон та 8 миллиард сомы. Мӕхъӕл хӕс скодта 6 миллиарды ӕмӕ 8 милуан сомы. Стӕй цӕуы Хъӕрӕсе-Черкесимӕ Стъарапол. Цас дарынц, уый дӕр мӕнӕ уынут нӕ интерактивон къулыл. Ацы хъуыддаджы фӕдыл 2018 азы 15 мин хъасты балӕвӕрдтой прокуратурӕмӕ. Байгом кодтой 7000 уголовон ӕмӕ административон хъуыддаджы. 5000 дзы закъонмӕ гӕсгӕ бафхӕрдтой. Ирон кӕфтыты рӕсугъд бӕрӕгбон сарӕзтой абон Ӕрӕфы районы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй ирон адӕмы аивады номыл конд мадзӕлттӕ парахат кӕнынц районты. Цыколайы спортивон фӕзыл ацыд цыппӕрӕм фестиваль «Ирон кафт». Йӕ аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад, республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар ӕмӕ Ӕрӕфы районы культурӕйы разамынд. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ абон уыди уым ӕмӕ уый бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд бирӕ кӕй ис, уый дызӕрдыггаг нӕу. Абон ахӕм фӕсивӕдӕн Ӕрӕфы районы уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Ирон кафты дӕснытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой фестивалы. Ирон кафт хуынгӕ дӕр афтӕ кӕны. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджыты архайджыты уӕнгты азмӕлты дисы фтыдта. Фыццаджыдӕр наци бӕрӕг вӕййы йе взагӕй, стӕй йӕ культурӕимӕ, йе гъдауӕй. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, абоны ацы бӕрӕгбон арӕзт кӕй цӕуы, уый. Абоны боны кӕд дзурӕм мах нӕ культурӕйыл, кӕд дзурӕм не гъдауыл, уӕд фылдӕр цӕстӕнгас дарын хъӕуы районтӕм. Мӕн ӕхсызгон у, гайддӕр ма мӕнӕ Ирӕфы районы хицауад ахӕм хорз цӕстӕнгас дарынц ацы бӕрӕгбонмӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм рӕсугъд сфӕлыст кӕн стадионы фӕстаг рӕстӕджы дӕр нал федтон, уымӕн ӕмӕ адӕмы фӕнды. Фестиваль сарӕзтой цыппӕрӕм хатт. Архайынц дзы республикӕйы районты кафӕн къордтӕ. Фӕлӕ ансамбльтӕм ис иу фиппаинаг – концертон программӕйы ӕрмӕстдӕр ирон кӕфтытӕ. Фестивалы аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы мадзалы сӕйраг нысан у фӕсивӕды ргом ирон кафтмӕ раздахын. А хуарз бӕрӕгбонӕй уой туххӕн ӕма бӕттуй кӕрӕдзебӕл райони районти ка цӕруй ма айвади ка косуй, кавди линибӕл хече адӕн, сувӕллӕнттӕ, кӕстӕр фӕлтӕр, уони бӕттуй кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр. Ечи гъуддӕгтӕ еугурӕй дӕр нуртӕккӕ фестивалӕй, смотрӕй устур канца, устур фестивальтӕ канца, это на республике сӕргълӕууӕг Битарти Вячеслав куд загъта, уотӕ гӕнгӕнцӕ районти, гъӕути, раздӕр горӕтти конд цӕуонцӕ, нур ба сӕ уже рахастонцӕ гъӕутӕмӕ. Ма е хуарз ӕй, уой туххӕн ӕма мӕнӕ иннетӕ уӕхуӕдтӕ цӕйбӕрцӕ адӕн цӕуй. Ацы аз фестивалы архайы 300 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сты республикӕйы районты минӕвӕрттӕ. Архайджытӕ сӕхи равдисынмӕ ӕппындӕр сӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц. Сӕ хуыздӕртӕ сын схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Стӕм Алагиры къорд Аланы ӕрбацыдыстӕм ацы фестивальмӕ уже дыккаг хатт. Мӕ зӕрдӕ мӕм тынг цӕуы. Фӕнды нӕ, цӕмӕй алкӕцы аз дӕр ахӕм фестивальтӕ уа ӕмӕ дзы нӕхи вдисӕм, куыд зонӕм кафын, цӕуылнӕ ахуыр кӕнынц, нӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг цӕуы. О, ацы фестивалы базонгӕ стӕм мӕнӕ уже бирӕ адӕмимӕ. Мӕ ног ӕмбӕлттӕн мӕ ног ног ӕмбӕлттӕн фӕзынди. Ӕмӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй семӕ нӕ отношенитӕ дзӕбӕхдӕр ӕмӕ дзӕбӕхдӕр кӕной. Азӕй-азмӕ фестивалы арӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц. Абон бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты уазджытӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр. Лескены ансамблӕн Зарейы архайы дыууын адӕймаджы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бӕрӕгбон сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Испокон веков Кабардино-Балкария и Осетия соседи. Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъар кӕдфӕндыдӕр ӕфсымӕрты цард кодтой. Ахӕм мадзӕлттӕ уыцы хӕлардзинад хъӕддыхдӕр кӕнынц. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ базонгӕ вӕййынц. Ацы мадзалӕн рӕсугъд фидӕн кӕй ис, уый дызӕрдыггаг нӕу. Бӕрӕгбон аразджытӕм фидӕнмӕ бирӕ хъуыдытӕ ис. Фыццаджыдӕр уал сӕ фӕнды фестиваль ӕппӕтуӕрӕсеон скӕнын. Уымӕй уӕлдай ма фӕхонын Абхази, Хуссар Ирыстон ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты кафын къордтӕ дӕр. Ахӕм архайджытимӕ та фестиваль суыдзӕн ӕппӕтдунеон. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма боны мгъуыдмӕ республикӕйы цы рцыдис, уый тыххӕй цыбырӕй радзурдзыстӕм. Хабӕртты хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, ахсджиагдӕртӕ нӕм кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны ног ахуырадон азы ныййарджыты комитеты уӕнгтӕ официалон ӕгъдауӕй скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕхца нал ӕмбырд кӕндзысты. Уыцы бар ныр йӕхимӕ райсдзӕн ахуыргӕнӕндӕттӕ кӕй бӕрны сты, уыцы совет. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕхца тыххӕй ӕмбырд кӕнӕн нӕй. Уыцы хъуыддаг ныййарджытӕ кӕндзысты барвӕндонӕй. Скъолайы разамонӕгмӕ ӕхцайы райсыны бар нӕй. Ног ахуыры аз ацы хъуыддаджы фӕдыл профилон министрад бацӕттӕ кӕндзӕн сӕрмагонд гӕххӕтт. Людмила Башарина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй алы ныййарӕгӕн дӕр министрадмӕ йӕ бон хъаст бахӕссын у, ӕхца сӕ кӕд домынц, уӕд. Уыцы скъолаты разамонджытӕ ӕфхӕрд баййафдзысты. Мобилон бастдзинады оператортӕ Хъырымы айсдзысты роуминг. Фыццӕгӕм июны 2010 азы федералон закъон йӕ тыхы бацӕудзӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны агентад ТАСС. Апрелы кӕрон федералон антимонополон службӕйы сӕргълӕууӕг Игорь Артемьев фехъусын кодта, Хъырымы национ роуминг кӕй нал уыдзӕн, уый. Оператортӕ, дам, сайды нӕ бацӕудзысты, роумингӕй цы ӕхца сӕ къухы фтыд, уый бӕсты ӕндӕр фӕрӕзтӕ ссардзысты, улӕфӕн рӕстӕг Хъырыммӕ адӕм куы ацӕуой, уӕд. Уый руаджы мобилон операторты лӕггӕдтӕй фылдӕр адӕм пайда кӕнын райдайдзысты. Уӕрӕсейы егъаудӕр мобилон оператортӕ Хъырымы нӕ кусынц. Санкцитӕ сын куы снысан кӕной, уымӕй тӕрсынц. Хъырымы республикӕйы мобилон лӕггӕдтӕ кӕнынц компани К-Телеком, Крымтелеком ӕмӕ ӕндӕртӕ. Армрестлингӕй Европӕйы чемпионат уыд Грецийы. Спортсментӕ хӕцыдысты галиу къухӕй. Ацы хатт дӕр та 80 килограммы уӕзы хуыздӕрыл банымадтой Мӕхъиты Иринӕйы. Ныридӕгӕн чызг Европӕйы чемпионатты рамбылдта 31 сызгъӕрин майданы. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзист майданы хицӕуттӕ систы 60 килограмм уӕзы Байаты Милана, 100 килограмм уӕзы Хъайырты Мӕдинӕ, 100 килограмм уӕзы та ӕвзист майдан рамбылдта Гасситы Сослан. Золойты Сосланы та 90 килограмм уӕзы схорзӕхджын кодтой бронзӕ майданӕй. Дыууын фӕндзӕм майы Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн республикон зиу. Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты цӕрджытӕ рацӕудзысты уынгтӕ ӕфснайынмӕ, базилдзысты парктӕм, сквертӕм, фӕзтӕм. Мадзал архайдзысты паддзахадон ӕмӕ муниципалон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ, студенттӕ, бархионтӕ ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, сыгъдӕгдзинады зиу республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны аразынц цыппӕрӕм аз, ӕххӕссы уалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ. Уӕрӕсейы парламенты дӕллаг палат ӕртыккаг бакасты сфидар кодта закъон. Уый руаджы реанимацион хайады цы рынчын дзӕбӕх кӕны, уый бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн сӕ рынчыны бабӕрӕг кӕныны бар уыдзӕн. Ахӕм хъӕппӕрис бахастой депутатты къорд сӕ сӕргъы Николай Герасименко афтӕмӕй. Ацы закъоны руаджы ныййарджытӕн, бинойнӕгтӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн фадат уыдзӕн сӕ хиуӕтты раз сӕ царды зын рӕстӕджы ӕрбалӕууын. Мариинаг театр филиалы залы абон бирӕ уазджытӕ уыд. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы студенттӕ ӕрыгон фӕндырдзӕгъдджыты къорд «Аланийӕн» уыди сӕ фыццаг концерт. Курдиатджын артисттӕ акодтой ӕппӕтдунеон зындгонд уацмыстӕ. Классикон жанрӕй уӕлдай ма акодтой национ цӕгъдтытӕ дӕр. Ныффыста сӕ Дзуццаты Сослан. Фӕндырдзӕгъдджытӕй уӕлдай ма сценӕмӕ рахызтысты Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы скрипкӕйыл цӕгъдджытӕ дӕр. Ахӕм хуызы артисттӕ фыццаг хатт сӕхи фӕлвӕрдтой. Мадзалы кадджын уазджытӕ уыдысты Хадыхъаты Аллӕ, уый Аланийӕ акодта зарӕг. Уымӕй уӕлдай ма Дзуццаты Сослан ӕмӕ хореограф Кокайты Алан. Ай у нӕ къорды фыццаг сольный концерт. Цыдыстӕм ӕм тынг бирӕ, тынг бирӕ тых дзы бавӕрдтам. Уымӕй размӕ нӕхи бавдыстам Уӕрӕсейы конкурсты, фестивальты. Ер там нӕхи вдисӕм Ирыстоны адӕмӕн. Ӕз ӕмӕ ме мбӕлттӕ фыццаг хатт дӕттӕм концерт ацы сценӕйыл тынг тыхсӕм. Мӕнӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ зрительмӕ сӕ зӕрдӕтӕм бахӕццӕ уа нӕ концерт. Ӕхсызгон мын уый уыцы курдиатджын ӕртӕ фӕндырдзӕгъдӕджы трио Алания кӕй хонӕм, уыдон кӕй цӕгъдынц мӕ конд уацмыстӕ, ӕз кӕцытыл бакуыстон, мӕхӕдӕг кӕцытӕ ныффыстон. Ирон фӕндыр ӕмӕ ирон цагъдыл ӕнувыд кӕй сты, сӕ зӕрды кӕй ис ахуыр кӕнын, сӕ зӕрды кӕй ис ног бӕрзӕндтӕм хизын, куыд хистӕр фӕлтӕр махӕн дӕр тынг ӕхсызгон у. Нӕ фӕстӕ акӕсгӕйӕ кӕй цӕуы ахӕм курдиатджын фӕсивӕд, ахӕм курдиатджын фӕлтӕр, кӕцытӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кусынц ирон фӕндыр ног бӕрзӕндтӕм сисыныл. Уый у ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хъуыддаг. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт радон ӕмбырдтытӕ рацӕудзысты Змейкӕйы цӕрджытимӕ. Цы сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ цавӕр риссаг фарстатӕ сӕм ис, уый тыххӕй базондзыстут нӕ райсомы ӕрмӕджы. Райсом республикӕйы ӕппӕт скъолаты азӕлдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Кадджын мадзӕлттӕ ацӕудзысты районты дӕр. Сӕ иуы тыххӕй кӕсут нӕ райсомы программӕйы. Не мзӕххон боксер Айларты Зауыр дунейы чемпион кӕй сси, уый тыххӕй фембӕлдзӕн журналисттимӕ. Дзуапп ратдзӕн, цы фарстатӕ сӕ цымыдис кӕнынц, уыдонӕн. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм та.